Hola, estimados estudiantes de inglés. En esta ocasión vamos a ver cómo responder en inglés a la pregunta ¿de dónde eres? Where are you from? Where are you from? Lo primero que debemos tener en cuenta es el nivel de inglés con el que contamos. Si tenemos un nivel básico, medio o avanzado. En esta lección atenderemos a los niveles básico y medio. Comienzo. Where are you from? I'm from Mexico. I was born in Guadalajara. ¿De dónde eres? Soy de México. Nací en Guadalajara. Esta sería una forma básica de responder a la pregunta Where are you from? Intenta responder tú cambiando la nacionalidad y la ciudad en la que naciste. Por ejemplo, I'm from Spain. I was born in Seville. En inglés debes escribir y pronunciar el nombre de las ciudades de la forma en que lo hacen los anglosajones. En inglés pronunciamos Seville, Mexico. Where are you from? I'm from Mexico. I was born in Guadalajara. Where are you from? I'm from Mexico. I was born in Guadalajara. ¿De dónde eres? Soy de México. Nací en Guadalajara. Esta sería una forma básica de responder a la pregunta Where are you from? Intenta responder tú cambiando la nacionalidad y la ciudad en la que naciste. Por ejemplo, I'm from Spain. I was born in Seville. En inglés debes escribir y pronunciar el nombre de la ciudad de la forma en que lo hacen los anglosajones. En inglés pronunciamos Seville. Mexico. Where are you from? I'm from Mexico. I was born in Guadalajara. ¿De dónde eres? Soy de México. Nací en Guadalajara. Esta sería una forma básica de responder a la pregunta Where are you from? Intenta responder tú cambiando la nacionalidad y la ciudad en la que naciste. Por ejemplo, I'm from Spain. I was born in Seville. Otra posible respuesta sería I'm originally from Venezuela, but I lived in Barcelona for 12 years. Soy originalmente de Venezuela, pero he vivido en Barcelona durante 12 años. Recuerda que para decir en inglés que hemos vivido en un lugar durante un tiempo, usamos la preposición for. Traducimos for por durante. Venezuela. En inglés, esa Z se pronuncia como una S que vibra. Venezuela. La V vibra y la Z también. La Z en inglés se pronuncia como una S que vibra. Venezuela. I'm originally from Venezuela, but I lived in Barcelona for 12 years. Soy originalmente de Venezuela, pero he vivido en Barcelona durante 12 años. Recuerda que para decir en inglés que hemos vivido en un lugar durante un tiempo, usamos la preposición for. Traducimos for por durante. Venezuela. La V y la Z en inglés vibran. Venezuela. I'm originally from Venezuela, but I've lived in Barcelona for 12 years. I'm originally from Venezuela, but I've lived in Barcelona for 12 years. Soy originalmente de Venezuela, pero he vivido en Barcelona durante 12 años. Palabra por palabra, I'm originally from Venezuela, but I've lived in Barcelona for 12 years. Soy originalmente de Venezuela, pero he vivido en Barcelona durante 12 años. Otra posible respuesta, I was born and raised in Bristol, but now I live in London. Nací y me crié en Bristol, pero ahora vivo en Londres. I was born and raised in Bristol, but now I live in London. Nací y me crié en Bristol, pero ahora vivo en Londres.
I was born and raised in Bristol, but now I live in London. Nací y me crié en Bristol, pero ahora vivo en Londres. Cuando hables en inglés, usa siempre los nombres de ciudades y países en inglés. Recuerda que solemos traducir I was born por nací y I was raised por me crié o fui criado, refiriéndose al sitio en el que alguien creció siendo niño. I was born and raised in Bristol, but now I live in London. Nací y me crié en Bristol, pero ahora vivo en Londres. I was born and raised in Bristol, but now I live in London. Nací y me crié en Bristol, pero ahora vivo en Londres. Cuando hables en inglés, usa siempre los nombres de ciudades y países en inglés. Recuerda que solemos traducir I was born por nací y I was raised por me crié o fui criado, refiriéndose al sitio en el que alguien creció siendo niño. I was born and raised in Bristol, but now I live in London. Nací y me crié en Bristol, pero ahora vivo en Londres. I was born and raised in Bristol, but now I live in London. Nací y me crié en Bristol, pero ahora vivo en Londres. Y la última, where are you from? I'm Puerto Rican. I was born in Puerto Rico, but I grew up in New York. Soy puertorriqueño, nací en Puerto Rico, pero crecí en Nueva York. Where are you from? I'm Puerto Rican. I was born in Puerto Rico, but I grew up in New York. Soy puertorriqueño, nací en Puerto Rico, pero crecí en Nueva York. A continuación, cambia la respuesta según tu nacionalidad, el sitio en el que naciste y el país en el que creciste. Por ejemplo, I'm Peruvian. I was born in Lima, but I grew up in Cuba. Soy peruano, nací en Lima, pero crecí en Cuba. En inglés pronunciamos Cuba. La forma del verbo en pasado grew se pronuncia grew. Suena una única vocal alargada. Grew. Where are you from? I'm Puerto Rican. I was born in Puerto Rico, but I grew up in New York. Where are you from? I'm Puerto Rican. I was born in Puerto Rico, but I grew up in New York. ¿De dónde eres? Soy puertorriqueño. Nací en Puerto Rico, pero crecí en Nueva York. A continuación, cambia la respuesta según tu nacionalidad, el sitio en el que naciste y el país en el que creciste. Por ejemplo, I'm Peruvian. I was born in Lima, but I grew up in Cuba. Soy peruano, nací en Lima, pero crecí en Cuba. En inglés pronunciamos Cuba. La forma del verbo en pasado grew se pronuncia grew. Suena una única vocal larga. Grew. Where are you from? I'm Puerto Rican. I was born in Puerto Rico, but I grew up in New York. ¿De dónde eres? Soy puertorriqueño, nací en Puerto Rico, pero crecí en Nueva York. A continuación, cambia la respuesta según tu nacionalidad, el sitio en el que naciste y el país en el que creciste. Por ejemplo, I'm Peruvian. I was born in Lima, but I grew up in Cuba. Soy peruano, nací en Lima, pero crecí en Cuba. Y esto ha sido todo por hoy. Hasta el programa que viene, si es que hay un programa que viene, que tengan ustedes un día agradable. Have a nice day. Hit that like button. Thanks. May the Force be with you.